Nyob zoo txog ib tsoom phooj ywg sawv daws na, lub zos no yog lub zos Huaj Yees na. Lub zos no yog ib lub zos loj thiab nyob tau ntau tiam los na. Lub zos no yog lawv tus nav xab des hais kwv txhiaj xws li yog Maiv Suav Yaj hais kwv txhiaj lawv lub qub zog na. Tam sim no nws kuj yog ib lub zos nyob tau neeg coob tsev sib ti nkwb nkaus li no na. Zoo li qhov nej pom no lawm. Lub zos no yog ib lub zos loj tshaj plaws thiab na, tab sis mas nyob puag pem toj siab xwb na. Nyob sab tim no kuj yog muaj roob muaj hav kho siab zim muaj pob zeb pob tsuas na. Lub neej no peb Hmoob ces yeej yog nyob pem roob li no na, tos tsis vam meej na. Maiv Suav Yaj lawv lub qub zog no Hmoob kuj tseem nyob coob kawg nkaus li na. Qaib npua yeej tseem khiav ntsuag qees li qhov nej pom no. Peb lub neej nyob toj siab ces yeej tu qaib tu npua li no xwb na. Lawv lub zos no, sab no yog sab mus rau tim es Maiv Suav lawv qub zog na, qub tsev na. Lub tsev dawb tim no yeej tseem yog Maiv Suav Yaj hais kwv txhiaj lawv lub na. Nyob tau kho siab zim li no xwb na, lub no ntag na. Thaum lawv hais kwv txhiaj, kuv Xyooj lawv hais kwv txhiaj ces nej pom ces yog lub tsev nqeeb, tab sis nim no peb Hmoob kuj hloov pauv los lawm, ces yog kuj yog muab vuam coj los vov li no na, nws tsis yog tsev vov nqeeb li thaud lawm. Hmoob kuj cog zaub nyuj los cog tsawb cog txiv duaj ntau li qhov nej pom no na. Peb Hmoob lub neej lub toj siab ces tseem muaj lus taws nyob qab vaj tsib taug li no na. Rov qab los pom peb Hmoob lub neej zoo li no kuj yog ib qho kho siab thiab nco txog lub neej yav thaud kawg nkaus li. Tsheej lus taws no los yeej yog yus lub nrab qaum ev tag xwb na. Me kab me noog mas quaj zom zaws vim rau qhov tias lawv lub zos no lawv kuj yog hais tias nyiam tseg xyoob tseg ntoo, cog txiv hmab txiv ntoo ces kuj yog ib lub zos muaj xyoob muaj ntoo muaj txiv qab txiv qaub ces yeej thaij pom tsis tag lawv lub zos no los nej ib tsoom saib xav xav li cas na. Hmoob yeej yog tu nyuj tu qaib tu npua ua nkuaj nyuj, lub no yog lub nkuaj nyuj na. Nkuaj nyuj, nyuj tseem nyob hauv no. Peb Hmoob lub neej mas kuj yog ib qho es kev khwv kawg kiag nkaus na. Tus nyuj no yog ib tug nyuj zoo nraug kawg thiab. Tab tsis tau pom rau nej saib los nej txhob xav cas na, vim rau qhov tias tus tswv tsis nyob lawm. Lawv kuj muaj fais fab ntsa pwb paug los rau hauv vaj hauv tsev hauv zos li, nyob pem nroog nyob txhua qhov lawm thiab na. Kho siab tshaj plaws li Maiv Suav Yaj lawv lub zos. Tam sim no Maiv Suav Yaj mus rau Mes Kas lawm ces tseg qub zej qub zog thiab qub vaj qub tsev nyob rau tom qab li no xwb na. Toj roob hauv pes mas kho siab zim xwb lauj, tab sis mas muaj xyoob muaj ntoo ces kuv thaij tsis laib rau nej saib no nej txhob xav li cas na. Tsev nyob pawg lug lug li no yog Maiv Suav Yaj cov nus thiab nws cov kwv cov tij cov txiv ntxawm niam hlob txiv ntxawm li vaj li tsev xwb nawb. Nram no yog nws tus txiv ntxawm Nom Npis lub tsev na. Lub nram hav nram no yog txiv Nom Npis cov tub lub tsev. Ho tus no, lub tsev no ho yog Maiv Suav Yaj tus nus lub na. Lawv puav leej ua tau vaj tau tsev nyob nquag npwb npo li no, ua ncig vaj ncig tsev li no tag lawm thiab na. Kev tej los lawv kuj puav leej muab pua li no lawm, lawv mas nquag tiag tiag, cog kab tsib mas zoo tshaj plaws li na. No ces yog